Thaa ii aritwa ibacokere cukuru, na ingwitikia bado bursary itiromba kuuma. I have been there, nkimenya bubwega sufferings iria aciari bagwita, nontu mwankira thaa iji bursary ni batethairagia mono. But twageria ku acquire kiri department, bado mbeca i Nairobi iri. Ka mbuge uju kiri thirikari, na ndiariria thirikari inene itongeretue president wetu. Ndi na ma, muntu atikurara na mpara, atimenya uria urere nio jaraigagua. Ibio biutuma butwonia ntembe, bwithirwa igita rionthe i siasene aki buri. Ibukugwirirua baabui comfort yenu nontu aana benu be oome, bamwe ba Australia, bamwe be California, na bangi be nau. Baba Karembe ibakuthoma cukuru icia nau cia Meru. Na nkwenda kubwira uu, bukiaga ungi kireni Murungu mume muciari thaa iji utibia akethete. At least mweri jwa iri kana thaa iria tung'ao twithagwa tukuuma antu muntu akaringaringa kinya tura agitara, tura tukukaragia katwoma, kenda ikia ikia mwana cukuru. Rekerieni bursary. Tafadhali nkwaga imbi tutindite na ni tuchumburanite kuma turachumburana. Rekerieni bursary ite cukuru, ukekwithwa uni inkurigwa muchara mpandiki ni antu barwire rwarera, na uni nkuthoma Meru University, na inkwigua semester imwe aki kigerio ki thaa ii nkuthithia, ndirarite 68,000. Mwana o muthini, uria ukuirong'era, uria utina mbere kana nyuma, nwa arikara atia nkenda uburia rui? Please, igueni ambi, thirikari yetu nirekanira nteto cia utheri. Ministers betu ibareke gwita ciacene. Bategere mwana, mbeca irekerue cia thirikari ni ucuru bwao, nikenda antu baria bomba kugita atia gukara bubwega, na nikenda aana bomba kuthoma. Uni nkwona mweri jwa iri aana bonthe bacokete nja. This is not normal times. Ii ntuku iria ukwona aana bagucamukua na mpwi, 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 nukumenya mwaka juu irasi biiri bikagerua mwakene jumwe. Kou we are in normal times iria tubatere kwithirwa nandi twina precautions cia mantu jau, o jaria jario nontu bukagia mwiri bwotha. Kou nandi uria nkwenda ikuuga, tafadhali, na ajumbe betu ba Meru, bwinthe bwikenda. Ntikumenya imbi biongo bukuthithia. Nontu thaa ii tutibatere kwithirwa na twi Meru tukiaragia mantu ja bursary, anga itarekerua, anga itathithua, seneti, anga sijui nini butakurukia. Mbeca icio na mashinani haraka sana. Iu ikono cia gwita kuringa kampeni, ni ireta na aana bareriwa mbeca. Kuu ndina fix. Nontu bwa kwithirwa guni, aana bakwa barwire rwari ibakwenda gwita kuthoma na bursary itirauma, na kuuma bursary yeejanirwe o ri, tukwaria, tukuuga iciijite, tukuuga nini, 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 ka tukathithia atia ungi? Nontu bui bwajarirwe kwithirwa bwina mbeca, Bakarembe batigirwa muromo kwaragia aki. Bwi mwina mbeca nau ni bukonire gwita kuringa cio campaign. Ruiri rwarera antu bakwa ibukumenya bubwega ba polytechnic ana ibendereete, barari bagwita likizo. Na thaa iji, uria nkwenda kubwira, kithomo gia technical ikio utheri. Thaa iji igwita tu kwa ministry kana gwita cukuru, uka identify cukuru iria ukwenda gwita, na mono mono ndenda bwije ruiri rwarera, bujukie baruga, bujuririe. Mwankira thaa iji bau bakiuma, roti iu ingi nio itonye, bwambirie kuthoma. Kuri antu bamwe bakuuga cukuru yetu itina baruga, anga cukuru yetu itaregisterwa. Ke, thaa iji nandi ina mieri 5. Ka mwana aciaragwa uria akaewa muthere, akambiria ukaba muthere. Kou uria nkwenda kuuga ibugwatane bwinthe antu bakwa ba ruiri rwarera bwimbirie cukuru iji. Iye the best in Meru County, iye the best in Kenya. Nontu uti ungira ti Ekarembe. Ti Ekarembe na Njento ringi ni no. Iria ni yenu na ikabutethagia miaka na miaka inya Karembe atio, kinya akeja kwithirwa Murungu amwitagia narua. Cukuru ira igatethia ana benu, na uti kairi mbere bureta kithoka, butikirua, bwi Karumo, bwi naa, lakini nandi thaa ii ndaburetere cukuru nja. Migwateni mbaru, bwinthe bumirombere ikarugwa nio. Nontu erugwa nio, ibabu bukurwa na future yenu. Uni nkathiria igita riakwa, ngaciitira. Indi cukuru yenu ika remain na ikirwe nkunkuruki ya kane mwanki, aana benu bathome. Ka mbwire advantage ya cukuru iria uni kumireta aria. Eri ndirutira muciari transport to zero. Ika reducera muciari rent e nyomba to zero. Ika reducera muciari kwithirwa risk ya ana baari na ana bangi baba bagwita nau oome. Ukomba umwonete aari au nja. Kou akarija, akeja kuthoma, acoka akaana. Bageni baria bejite, ikabwongera miunda yenu value, nikenda at least bwaka nyomba thaa iji, bukomba ukomborithania, at least muciari akone bia kuthomithia mwana uria ungi. Iu ni advantage ya cukuru ya Ruiri rwa Rera Polytechnic. Kou nandi migwateni mbaru, nkubunenkeria na nkoro intheru, na njara intheru, na bumiambirieni o uu na nkoro intheru, na njara intheru, na bumikurie nandi. Uuni aria mbitite, imboete kairi milioni 3, nikenda bumba gwaka facilities iu ingi. Murungu atutethia ndacoka, mbumbe nandi kubunenkera mbeca ingi inyingi, nikenda bumba kithaka kiu kionthe gwaka facilities iria ingi bukwenda. Laboratory, into biu bingi bukwenda, kou nandi ndienda kuburetera mbeca mibukone yenu, nontu mwana athoma, ethwa iku install CCTV, ariandika bangi 10. Akaandika ja bakarembe ba kuthoma degree, masters, mwana uria nontu nakweregwa, imbi biongo bikuthithua. Kuni nani imaukune, nkweregwa kuthithia nini, nkainterpret. Kou nandi, we niwe ukumenya ki kibatere gwita aria, kibatere gwita aria, kibatere gwita. Kou tu embrace kithomo kiu, na ingwitikia antu betu bagakara bubwega.